siemaneczko, będziemy grali w Happy Wheels. I będziemy w ogóle inne filmiki, tak. O co w tym chodzi? Widzicie, tak? Widzicie, dobra. Play na Weźmiemy świętego Mikołaja. On jest ha. Opa, jej! Prezenty wypadły. Czemu on daleko nie? A! O nie, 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 nie. Płyniemy! Święty... Czemu drugi święty Mikołaj? O fuck! A! O fuck! O fuck! O fuj! Dobra, coś innego. Dawajcie to. O! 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 O fuck! To jest ciężko. Hopa! Niedobrze. Źle. A czemu to samo? Patrzcie, klik, go. Dobra. Nie jestem jak pingwin, bo on to umie. Opa, hej. No kurde, moje... Jak to mnie denerwujesz. Hopa, hej. I tak, jakby sobie trochę upadł, to może... No nie. Jest. No kurczę, ty mać. Dobrze. To weźmiemy. Haha. A, szybko. Potrzebuję się. No kurde. No. Nie. Patrz. I fu. O. Mega Assassin. Zobaczymy to. Dziecko i synek. Tak. Dobra, wypada. O, tata, co on nam zrobi? Nie odzywaj się, synku, bo on może nas zabić. Tata, ale dlaczego? Nie odzywaj się, bo uważaj teraz. Dobra, nic się nie zrobi. Przyjdź. Tato, nie rób mu nic. Muszę, bo on tu wstanie żywy. Muszę mu nogę przejechać. Tato! A, tato nie żyje. Tato, super jazda. Tato, żyjesz? Dobra, tato, jedziemy? Tak. O, tato, nie żyjesz. Teraz uważaj, tato, bo jedziemy z prędkością megabajtów. Ona jest głupia? No kuźte, tato. Czemu ty tak kiniesz? Bo lubię. O, tato, żyjesz? Jej, tato, żyje. Ła, karate kid. Ła. O kurde, Madim, grubasek idzie. Hoppa, nie da... Ej, gdzie mój synek? Synku? A! Synek nie żyje. God. No daj mi przejechać. O, nie dasz mi? I była chyba meta już. No niech to. Dobra, on dała. Tatuś, jej, jedziemy. Tato, mówiłam, uważaj. Tato jedzie. No dobra, tak powoli, po cichutku. Tato. Nie żyj. Nie, tato, uważaj, bo zginiesz. Tato, nie gin. Dobra. No tato. Synu, weź ty pojedź, okej? Okej. Dobra. Co jedziemy? I on na niego, dobrze. Dobra, zaraz kończymy. Nie kończymy, tylko w nerwie się włączy to
synu. A, tato, zginąłem. O, jest więcej. Tak, tak, tak. Ho, ho. Ho, mi nic nie zrobicie. Zrobicie. Ale ja prędzej wam trupy nie zabiję. Noż kurde, przecież rana mała i... No. O, tam, tym to pokonam. Umanąłem. O, nie żeruj tego. Nie jedz ich. Będziesz długo pożerać. Kosiarko. Dobra, tylko kawałeczek. Ich nie jedz, ich nie jedz. Assassin? Assassin już nie żyje. No nie krzycz. Co ci się w serce wbiło? O matko. Nie czuj się, bo to boli, wiem o tym. No. Nie wiem o co chodzi, ale okej. Śmieszne. Dobra, wybieramy znowu tą samą postać, co wcześniej. Lol, okej. Dupę. Tak, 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 łam sobie kartę. Łam, bo jej nie chcę tyle. O, tak, dobrze. Pięknie. Jesteś super. Pojedziemy razem i zanozana. Patrz, co ma, co to? No zona moja, serce moje, nie ma takich. Hoppa hej. Nie grzeć. No kurde. Teraz słuchaj mnie. Nie zginiemy. Nie zginiemy. Hoppa hej. Oh my god. Dobra, ja zginę. Ja już wolę helikopterem pojechać. O kurde. Nie, nie może. Nie może, nie może. O! Oho, zrobił Mikołaj, nie? Śmieszne. Jej, wygrałem! Dobra, ostatnia rundka, gdzie zagramy i koniec. O. Wiecie, że ja to lubię, nie? Tylko, że nie takie jak to. Kurde, dobra. Toż kurde. Dobra. 10 minut mega Assassin to... Ty, no co? Święty Mikołaj. Ała. Przeżyje, Mikołaj przeżyje, jest, kulej się w nogę. Ej, no powinien przeżyć. Za gruby jesteś, czy co? Że dużą dawkę chyba brać, nie? Dobra. O, Angielnie. Dobra, zobaczmy to. No teraz może mamusie i tatusie. O, dzieciak zaraz wizyta. O, mamo. Dobra, synku. Jedziemy. Okej, poświęciłem się. Święty Mikołaj, święty... Hoppa hej, hoppa hej, hoppa hej, hoppa hej. O.
No kurde Mikołaje, dobra. Dobra, cześć, na razie, pa, pa.